Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yejanite munda jwa ika 1 kiri abiashara ba miraa muciine juu. Abiashara baba baria bonanitie kugwirwa gukunene ni bacokeretie nkatho ngavana wa kaunti iu Johnson Sakaja, aria barumete minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi kubakira thoko ya miraa ntere cia Pumwani kenda bagunika nkuruki. Boniface Mwongera na nteto nkuruki. Kuurirwa, kwarirwa, na inya kurutirwa mbuthi mwagikone jwa barabara kwa miaka 20 gukinyirite muthia ntuku ya naarua, kiri abiashara ba miraa ba thoko ya Pumwani aja Nairobi. Uju niu kieni gikieru kia miraa Njunjuri cibitari Pumwani kirugurirwe. Mheshimiwa Mpuru Aburi na Mheshimiwa Dan Kili, baria bakubire kuma kiri obichini ya Gavana Sakaja, ibamukirwa makero jamaingi na inya kwinirwa ndwimbo cia kubagonga. Mugaru na withire, naro na kwitijukire ndeka inyingi kuthoma, na inya kubokora iguchu bia miraa, kuuma ngarine, nthaka kwari, ekuru gwa akuru, bonthe no wiru, miraa ni igukaria, ni icigiritie mathaga. Na wata muntu ungi abura nwareta kiwanja, kiwanja ki Creating Group iria twai nio kwa bwana, kwa Sakaja, tongosi ni ayumbe bana, ayumbe bana, muyumbe Kili na Mpuru, weka mkono, tupige makofi hapo. Na miaka yonthe tuturite thirikarine bu butonekana ringi bu. Antu baba baikuya batweleza thina, na ui ni mbici thina ndi mwendia wetundu. Na ndona mheshimiwa wetu, kinara wetu Meru County witwa Mpuru Ntwaburi, kawe chairman wa kiama yetu kia NOPEU. Twandamana na vijana baba betwa Nairobi Miraa Business Community. Twendelea mwanka tumba ukinyitha au. Kieni giki nakio, ija nkuruki ya ika 1, na wega bungi gicigiritue barabara rutere rwa umotho inya rutere rwa urio, ya kuumara inya gutonya. Na kumerwa ari, iritwa Meru Ground, Meru mbio. Meru mbio. Na ni nkwenda Ameru betu turitire biashara na weta muntu ubutisia. Na twe lease ni thirikari, ta kundi twikia au ntuku 3 twe lease ya kuria mwanka ri tutirio. Na muntu wenthe duniani ukauma duniani, akamenya omba kwija akethira thoko ya miraa iri, iri a Pumwani na bakeja bakethira iri, na kenda belekezwa iti ndukene ino, ukora miraa iti ndukene ino, ukora miraa, lakini kwethirwa kwina center yetu itukinyithiria miraa na ngari cietu ikauruka ikathambua, asikari, ndereba betu bakathamba, na mantu jonthe akomba kuthithika au. Abiashara ba miraa kagitene ka wathani bwa Gavana Sonko, na inya wathani bwa Gavana Kananu Mwenda, ibageretie ubu buga kuromba kieni giki, indi kinya nini batagikinyira. Na nkwenda ubwira ngucokia nkatho nene mono kiri thirikari ya Bwana William Ruto, mucore wakwa mono, na ibwega mono, nontu bwa kwenda kuthikirira batwi turi ajumbe, batwi turi ajumbe ba Azimio, twina mukuru uju, lakini turi ukuluka twethira thirikari ikuyukua ni William Ruto, na Kimiru kiuga urakaura nyugwa no uu, nandi mama naorirwe ni William Ruto, baba nuu? Baba ti Ruto? Sisi tunasema asante kwa serikali yako Bwana William Ruto, tunasema asante Bwana Gachagua, tunasema asante Bwana Sakaya. Program ya Ruto ya kuwa bottom up, ni ya kwambiria na narua, ii bottom up tukwambiria antu ba kawaida, bambirie zero baitie. Na twaitania abo, na twakuria Meru County, na twakuria Igembe Central. Jaoni ntare ya ngugi, lakini kupitia thirikari ya Asora, indiranire Asora Fund na nkona kwenderia twinto twakwa na nkuuga ibwega. Mantu jankirite au nandi, thirikari na gukurukira ministry ya urimi, thirikari ya kaunti ya Nairobi, na inya thirikari ya kaunti ya Meru, nandi nirombi ciithirwe ciitonyera inya gutetheria ngero, kenda kiumba kwithirwa ikirigirwa na inya gwakwa. Tugacwambia ki Miraa Fund, twacwambia kinya cia MP o Nairobi atusupport o Kamukunji, na kinya Sakaya batusupport kenda tumba o kathoko ebua. Na tuka make sure tucwa mbeca cia kururia kiwanja giki kionthe, mwakirio mwanka nara ithe Meru ngirao, lakini ndwe Meru igaikua mbu, ndwe Meru igaikua mbu, igaikua ku? Ndwe Meru igaikua mbu. Na tukwenda kwa watu turi arume, tuewe heshima. Tupewe nini? Tupewe heshima. Mbonthika loi. Na nkenda bwira, inda bwira ngavana nani? Nandi yakwa maiga, yakwa maiga. Atiri, jora stage ya Iturumu ithirwe jikene mono ni Ameru, kieni giki kia miraa gia Pumwani nakio gitite gwika ikaro bia biashara, na inya kuringa asandi kiri Ameru na antu bonthe nthigurune. Na bwithirwe bwina mbi, bwina nguvu na bwigwatire ikenda bumba utobora. No buthanuke kintu na bukare. Tukuma Gombone. Bo Shaitani. Bo Shaitani. Twi mali sawasawa. Murungu atharime thirikari ya Dan Kiere, na Dan Kiere na Mbori ya Bori. Amutharime kabisa, kabisa, kabisa. Na kiri mirongo magana na magiri ja endi ba miraa kiene kii kia Pumwani, na ribe na kwirwa gukunene mono nontu bwa kwithirwa benenkerwa, na kiri bo batithirwa betunywa na bakethirwa beithia gintu kionthe gutigira batatunywa. Nkiripotera Ntoshero TV kuma ja king'inang'ina kituba kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.